hymne à la beauté. Viens-tu du ciel profond ou sors-tu de l'abîme? Ô beauté, ton regard, infernal et divin, verse confusément le bienfait et le crime, et l'on peut pour cela te comparer au vin. Tu contiens dans ton œil le couchant et l'horreur, tu répands des parfums comme un soir orageux, tes baisers sont un filtre et ta bouche une amphore, qui font les héros lâches et l'enfant courageux. Sors-tu du gouffre noir ou descends-tu des astres? Le destin charmé suit tes jupons comme un chien. Tu sèmes au hasard la joie et les désastres, et tu gouvernes tout et ne repens de rien. Tu marches sur des mers, beauté, dont tu te moques. De tes bijoux l'horreur n'est pas le moins charmant, et le meurtre, parmi tes plus chères breloques, sur ton ventre orgueilleux danse amoureusement. L'éphémère ébloui vole vers toi, chandelle, crépite, flambe et dit, bénissons ce flambeau. L'amoureux Pontedon, incliné sur sa belle, a l'air d'un moribond caressant son tombeau. Que tu viennes du ciel ou de l'enfer, qu'importe, ô beauté, monstre énorme, effrayant, ingénu. Si ton œil, ton souris, ton pied m'ouvre la porte d'un infini que je n'ai jamais connu. De Satan ou de Dieu, qu'importe, ange ou sirène, qu'importe si tu rends, fée aux yeux de velours, rythme, parfum, lueur, ô mon unique reine, l'univers moins hideux et les instincts moins lourds. Le balcon, mère des souvenirs, maîtresse des maîtresses, ô toi, tous mes plaisirs, ô toi, tous mes devoirs, tu te rappelleras la beauté des caresses, la douceur du foyer et le charme des soirs. Mère des souvenirs, maîtresse des maîtresses, les soirs illuminés par l'ardeur du charbon, et les soirs au balcon, voilés des vapeurs roses, que ton sang m'était doux, que ton cœur m'était bon. Nous avons dit souvent d'impérissables choses, les soirs illuminés par l'ardeur du charbon, que les soleils sont beaux dans les chaudes soirées, que l'espace est profond, que le cœur est puissant. En me penchant vers toi, reine des adorés, je croyais respirer le parfum de ton sang, que les soleils sont beaux dans les chaudes soirées. La nuit s'épaississait ainsi qu'une cloison, et mes yeux dans le noir devinaient tes prunelles. Et je buvais ton souffle, ô douceur, ô poisson, et tes pieds s'endormaient dans mes mains fraternelles. La nuit s'épaississait ainsi qu'une cloison. Je sais l'art d'évoquer les minutes heureuses. Je revis mon passé blotti dans tes genoux. Car à quoi bon chercher tes beautés langoureuses ailleurs qu'en ton cher corps et qu'en ton cœur si doux? Je sais l'art d'évoquer les minutes heureuses. Ces serments, ces parfums, ces baisers infinis, renaîtront-ils d'un gouffre interdit à nos sondes, comme montent au ciel les serées rajeunies, après s'être lavés au fond des mers profondes, ô serments, ô parfums, ô baisers infinis. La prière d'un païen. Ah! Ne ralentis pas tes flammes. Réchauffe mon corps engourdi, voluptueux, torture des âmes, diva, supplicem exodie, déesse dans l'air répandu, flamme dans notre souterrain. Exauce une âme morfondue qui te consacre un chant d'airain. Volupté, sois toujours ma reine, prends le masque d'une sirène, faite de chair et de velours, ou verse-moi tes sommeillures dans le vin informe et mystique. Volupté, fantôme élastique. Le bijou. La très chère était nue, et connaissant mon cœur, elle n'avait gardé que ses bijoux sonores,
dont le riche attiré lui donnait leur vainqueur, quand dans leurs jours heureux les esclaves des morts, quand ils jettent en dansant son bruit vif et moqueur, ce mont rayonné de métal et de pierre, me ravit en extase et j'aime à la fureur les choses où le sang se mêle à la lumière. Elle était donc couchée et se laissait aimer, et du haut du divin elle souriait d'aise, à mon amour profond et doux comme la mer, que vers elle montait comme vers sa falaise, les yeux fixés sur moi, comme un tigre dompté, d'un air vague et rêveux à essayer des poses, et la candeur unie à la lubricité donnait une charme neuf à ses métamorphoses, et son bras, et sa jambe, et sa cuisse, et ses reins, polis comme de l'huile, onduleux comme une cygne, passaient devant mes yeux clairvoyants et sereins, et son ventre et ses seins, ces grappes de ma vigne, s'avançaient, plus câlins que les anges du mal, pour troubler le repos où mon âme était mise, et pour la déranger du rocher de cristal, où, calme et solitaire, elle s'était assise. Je croyais voir, unies par un nouveau dessein, les hanches de l'Antiope au buste d'une imberbe, dont sa taille faisait ressortir son bassin. Sur ce teint fauve et brun, le phare était superbe, et la lampe s'étant résignée à mourir, comme le foyer seul illuminait la chambre. Chaque fois qu'il poussait un flamboyant soupir, il inondait de sang cette peau couleur d'ombre. Le masque, statue allégorique dans le goût de la Renaissance, à Ernest Christophe, statuaire. Contemplant ce trésor des grâces florentines, dans l'ondulation de ce corps musculeux, l'élégance et la force abondent, sœur divine. Cette femme, morceau vraiment miraculeux, divinement robuste, adorablement mince, est faite pour trôner sur des lits somptueux, et charmer les loisirs d'un pontife ou d'un prince. Aussi, vois ce sourire fin et voluptueux, où la fatuité promène son extase, ce long regard sournois, langoureux et moqueur, le visage mignard, tout encadré de gaze, dont chaque traite nous dit avec un air vainqueur, la volupté m'appelle et l'amour me couronne. À cet être doué de tant de majesté, vois quel charme excitant la gentillesse donne, approchant et tournant autour de sa beauté. Ô blasphème de l'art, ô surprise fatale, la femme au corps divin, promettant le bonheur, par le haut se termine en monstre bicéphale. Mais non, ce n'est qu'une masque, un décor sablonneur, ce visage éclairé d'une exquise grimace. Et regarde, voici, crispée atrocement, la véritable tête et la sincère face, renversée à l'abri de la face qui ment, pauvre grande beauté, le magnifique fleuve de tes pleurs aboutit dans mon cœur soucieux. Ton mensonge m'enivre, et mon âme s'abreuve aux flottes que la douleur fait jaillir de tes yeux. Mais pourquoi pleure-t-elle, elle, beauté parfaite, qui mettrait à ses pieds le genre humain vaincu, qu'un mal mystérieux ronge son flanc d'athlète? Elle pleure insensée, parce qu'elle a vécu, parce qu'elle vit, mais ce qu'elle déplore surtout, ce qui la fait frémir jusqu'aux genoux, c'est que demain, hélas, il faudra vivre encore. Demain, après-demain, et toujours, comme nous. Le vampire. Toi qui, comme un coup de couteau, dans mon cœur planté entré, toi qui, forte comme un troupeau de démons fins, folles et pareils, de mon esprit humilié, faire ton lit et ton domaine, enfin à qui je suis lié, comme le forçate à la chaîne, comme au jeu le jour têtu, comme à la bouteille l'ivrogne, comme vermine la charogne,
Maudite, maudite sois-tu. J'ai prié le glaive rapide de conquérir ma liberté, et j'ai dit au poisson perfide de secourir ma lâcheté. Hélas, le poisson et le glaive m'ont pris en dédain et m'ont dit, tu n'es pas digne qu'on t'enlève à ton esclavage maudite. Imbécile de son empire, tu n'oses effort que de livrer. Tes baisers ressusciteraient le cadavre de ton vampire. Le l'été. Viens sur mon cœur, âme cruelle et sourde, tigre adoré, monstruaire indolent. Je veux longtemps plonger mes doigts tremblants dans l'épaisseur de ta crinière lourde, dont tes jupons remplis de ton parfum ensevelier ma tête endolorie, et respirer comme une fleur flétrie le doux roulant de mon amour défunt. Je veux dormir, dormir plutôt que vivre, dans un sommeil aussi doux que la mort. J'étalerai mes baisers sans remords sur ton beau corps poli comme le cuivre. Pour engloutir mes sanglots épaisés, rien ne vaut l'abîme de ta couche. L'oubli puissant habite sur ta bouche, et le l'été coule dans tes baisers. À mon destin, désormais mon délice, j'obéirai comme une prédestinée. Martyr docile, innocent condamné, dont la ferveur attise le supplice, je sucerai, pour noyer ma rancœur, le népéthèse et la bonne ciguë, au bout charmant de cette gorge aiguë, qui n'est jamais emprisonnée de cœur. Les chats. Les amoureux ferves et les savants austères aiment également, dans leur mûre saison, les chats puissants et doux, orgueil de la maison, qui comme eux sont frileux et comme eux sédentaires, amis de la science et de la volonté. Ils cherchent le silence et l'horreur des ténèbres. L'Arabe les eût pris pour ce coursier funèbre, s'ils pouvaient aux sauvages incliner leur fierté. Ils prennent en songeant les nobles attitudes des grands sphinx allongés aux fins des solitudes, qui semblent s'endormir dans un rêve sans fin. Leurs reins féconds sont pleins d'étincelles magiques, et des parcelles d'or, ainsi qu'un sable fin, étoilent vaguement leurs prunelles mystiques. Chère à la très belle, qui remplit mon cœur de clarté, à l'ange, à l'idole immortelle, salute en l'immortalité. Elle se répand dans ma vie, comme un air imprégné de sel, et dans mon âme un assuvi vers le goût de l'éternel. Sachez toujours frais qui parfume l'atmosphère d'un chair réduite, en son sort oublié qui fume, en secrète à travers la nuit. Comment, amour incorruptible, t'exprimer avec vérité? Graine de messe qui gît, invisible, au fond de mon éternité. À la très bonne, à la très belle, qui fait ma joie et ma santé. À l'ange, à l'idole immortel, salute en l'immortalité. À celle qui est trop gaie. Ta tête, ton geste, ton air sont beaux comme un beau paysage. Le rire joue en ton visage comme un vent frais dans un ciel clair. Le passant chagrin que tu frôles est ébloui par la santé, qui jaillit comme une clarté de tes bras et de tes épaules. Le retentissant couleur dont tu parsèmes tes toilettes jette dans l'esprit des poètes l'image d'un balai de fleurs. Ces robes folles sont l'emblème de ton esprit bariolé, folle dont je suis affolé, je te hais autant que je t'aime. Quelquefois dans un beau jardin, où je traînais mon athénie, j'ai senti, comme une ironie, le soleil déchirer mon sein, et le printemps et la verdure ont tant humilié mon cœur, que j'ai puni sur une fleur l'insolence de la nature. Ainsi je voudrais, à une nuit, quand l'heure des voluptés sonne, vers les trésors de ta personne, comme un lâche ramper sans bruit, pour châtier ta chair joyeuse, pour meurtrier ton sang pardonné, et faire à ton flanc étonné une blessure large et creuse.
et vertigineuse douceur à travers ses lèvres nouvelles, plus éclatantes et plus belles, t'infuser mon venin, ma sœur.